Hoy les voy a estar mostrando mi outfit del colegio. Bueno, esto es una camperita con un pantalón y unas zapatillas, y por debajo tiene un suéter que también es casi lo mismo de esto, y una remerita que también es del cole, obviamente. Y ahí les muestro bien el pantalón. Este es el pantalón y estas son las zapas. Y bueno, más por cerca está así la camperita. Y bueno, me falta peinarme, que después si quieren les muestro. Bueno, bye.